Ndivile pha waJosi wami ahlela ngatrend pha elanukeni ekamereni pha. Uyabhuzwa ikhona emenza ulanukeni into ongumama pha yabo. And waJosi wami ke uyayithanda le iqanda pha yabo. Kusemfethu wenziwe ndoni pha. Kaza mfethu nezwa ngiswa yemfethu uzugcwala. Yabo suppose bayikhona into enziwayo kuwe wena. Athi efondini kaloku efondini inombolo ithathile mfana ba wena if kwaqala before ndenziwe insizwe pha yabo ndinikwe iskere kodwa inabohlaba pha nanonikwe lenye ithuba Ronman nithethe nabo pha yabona niyabona beko apha phambi kwami into endayicela kubo mna ngiyacela uxolo ne if babe nikwazi ngokuya kwamna benzazi izinto mna like bendizithathile kubo benza zama uzithenga ndizibuyisele. But I don't think indlela endimoshe ngayo elanukeni like abantu bangakwazi ukubuyisela kubo angeze ngikwazi ukubhuda. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela kuhle kodwa ngena. Alright ke Thulani masikwamkele eshowini Thulani kunjani? Kuhle bhuti kunjani kuwe? Kuhle mani bhuti man masibulele ithubo siphelwana namhlanje uthi uzovela apha eNew Wave podcast. Buti xa unokucacisela umuntu ongakwaziyo ungathi uThulani ngubani kwaye ke ichildhood yakhe ibinjani? Okay, igama lami nguThulani Mapensela, ninguKhasibe, ninguMadeba, ningumSuthu, umuntu okaSeme, ningunjenjengu. Ndizalwa kwaLanga ezone 19 e44. Kodwa ke ngoku ndihlala eDeft, kodwa ngokuhlala eBhekhe ndisuka ePhedi eNgqushwa eMazizini. Ndikhuliswa ngumakhulu wami ngutamkhulu wami ke. Ndikhulela kwikhaya eliStreet, ndikhulela kwikhaya eliright. But ke kwenzeka ke ngoku ke after that ndadibana nelanuke nalento ichomi ezingekho right, ichomi ezichayayo. Ndaphela ndichaya ke ngoku intsango, ndaphela ndisiba inkukhu phe emaXhoseni. And then ke ngoku kwasweleka umakhulu wami lowo wayeStreet kumakhulu wami. Still umakhulu wami ke wayengayifuni into elanikule like embi ene. So esaziwa uyabona so wesaziwa engumuntu o10 o right othanda into ezinhle ene. So umakhulu wami wasweleka ke ngoku kwabe kukho ulanukeni uanti wayencetha pha endlini ene. Ngenye imini ke ngoku ndathi ke ngoku unonye umfana ekuthiwa nguSibosiso ujene saba inkukhu ene ndabhaqa cousin yami. So cousin yami ke ngoku jayon reporter kulanukeni kutamkhulu wami nalo sisi lusebenza pha kum elanukeni endlini. So ngoku kwafuma sekuba no uyabona mandihambe pha elanukeni ePhedi ndize apha eKapa. Lapho ke ngoku ndafika apha eKapa ke ngoku cause ndafika phakathi enyakeni yabo andafumana isikolo cause bese ndifunda ugrade 8 ngoku ndise high school. Andafumana isikolo, ndafumana isikolo ngoku unyaka ozayo ke ngoku. Ndadibana ke ngoku nonye umfana ekuthiwa nguLethu noSikhumbuzo. Sabe sishaya nje izole ne. Yaqala ke ngoku indaba ke ngoku xa ndifika ke ngoku eSimunye High kwa grade 8 ne. Ndabe phayana ke ngoku ndingazi mntu ndingenachomi phayana. Ndabonwa ngonye umfana ekuthiwa nguKwanele Jikelo. Wabuza habo fondini solo kuhleli wedwa man yabo namantombazana kwenzeka ntoni ngawe yabo. Uzohamba nami uyabona like ngalento elanukeni break. Sithathe walk ene siye pha kumelanukeni endlini cause ndihlala kufutshane. Okay ingabi nani ke le into nami niyabo ndithathe walk naye uKwanele ndihambe naye. Xa fika phayana uKwanele kuyatshaywa pha utshaywa elanukeni lo mebhotile ne. Nami ke apha ke ngoku ndilanuke ndinikwe isecond ba manditsale nami nditsale apha elanukeni ipaper ne. Phinde sibuyele phi esikolweni right. Siyenze oko ke ngoku le into yami.
ale ngenye imini ke ngoku kukho ntoni kulo mlomo ebhodini? kukho elanukeni ipilisi ne but ke ngoku xa seyitsaliwe ipilisi kuthiwa zisekhona so ngoku ipilisi iye ingabi strong ipilisi phayana xa seyilanuke xa seyitsalwe ngomnye umntu yabo cause mna bendiqhele utshaya intsango bengekayiqheli elanukeni ipilisi yabo. Okay right apha so yenzeke oko ngokuleni kwale ngenye imini apha yabona aphinda ndithatha ukwanele sihambe siye koo-8 apha xa sifika apha kugcwele apha ne uyatshaywa apha ndibone ke ngoku onye umntana oyintombazana otshaya le enye ilantukeni iglobe apha ne ndibone enye umntana oyintombazana otshaya iglobe apha ne ndiyijonge ubuza hayibo uyayifuna ndithi yabo kuthiwa iza ndifakwe apha so ndifundise utshaya apha ne hayi ndimane utsala kuthiwa ithi ndimane utsala ndikhohlele hayi right sihambe siye elanukeni siye esikolweni esikolweni ane ugrade bani ngoku? ndiseku-grade 8 ngoku. E-high school? High school. Okay yabona okay right apha ne sibuyele esikolweni ke ngoku sendiqalwe yi-corruption ke ngoku ndiyarobha apha esikolweni ndibe i-calculator ndikhuphe ibraso ndililanukeni ndibe i-laptop ezomisi ndibe into zomisi ndisearch iibhegi zomisi like sendiqale nje bubusitoti ngoku ne okay right ingaminani apha kwala ngenye imini ke ngoku khona onye umfana endandifunda naye yabo lo mfana lona ndiyamdlalisa ne uba ngathi phofu ndiyamsearch phofu ndandimrobha ne but ke ngoku ndandifuna ujonga uba ukweliphi icala na yabo uba uyandoyika okanye mhlawumbi yabo mhlawumbi ngandonqeni naye ne so ndazama ke ngoku lo mfana lo uba ngathi ndiyamsetsha lo mfana wandiheda ngentloko apha kule ndawo apha so ke ngoku ndabe ke ngoku ndine-okape ne ndavula imenda ndabe ndimhlaba ke ngoku ndamhlaba lo mfana kwathi gqi ilanukeni ibamba nane ne yabona so ndabe ndibaleka ke ngoku ne cabe ke ngoku lowa olanukeni umfana ujike ekoma xa sendisive ne ndava apha ekhaya babekufike amapolisa beyondifuna ne xa ndiphinda ndisiva ke ngoku ndafika ke ngoku uba ndaphinde ke ngoku ndava uba uyabo ukhona onye umfana ebezile apha elanukeni yabona phendlini ebebhandishe ilantukeni ibhayindisha apha lanukeni umfana apha yabo mazayithini ke ngoku le into ngoku andisani nokuya elanukeni esikolweni ngoku ne masuke mandiqanise uba ndiye esikolweni right xa ndisiya apha esikolweni kuthi gqa iveni elanukeni eyamapolisa yabo indithathe indise-police station naye ukhona ke ngoku olanukeni lo mfana lo bendomhlabile yabo plus nomamakhe yabo plus nomamam ndihambe ndiye e-police station ndisayine phaa ndithini yabo caba ke ngoku ndivulelwa icase somane uthini uyoxoxa eBellville yabo ingabi nandi ke ngoku le into apha ne hayi yabona ndiye esikolweni yabona ndimoshe mane uye ecourt ndimoshe mane uye ecourt ndimoshe so ke ngoku apha ke ngoku yabona apha ke ngoku yabo afumaniseke ngoku ndiye ecourt i-final day ne but ke ngoku mna ndingayi ecourt mna nditye imali utya kwam ke ngoku elanukeni imali apha ndifumane iwarren ufumana kwam ke ngoku elanukeni iwarren inoba after 3 days kwafika elanukeni ulanukeni umcuphi ne so umcuphi unowafika phaa ngoo-3 ekuseni kunkqonkqoza yabo ufuna abantu ufuna uthulana hayi right thathu apha kuthiwa yabo ndithathwa apha ndisiwe epolice station after police station ekuseni ndiye ecourt ndiye ePosmo heyi ngayithini le nto apha ndiye nePosmo masuka uyaboza khawuleza ndiphume mani elanukeni phaa ePosmo ne yabona ndiyoxoxa ndigwetywe apha i-12 months apha ne xa ngelakha ke ngoku ndifumane i-2761I so ndenze i-4 months mne right apha ne but ke ngoku phaa etrongweni i-2761I thathi ngoku ndiyaqala ugwetywa so ke ngoku ilantukeni yam isigwebo sam sophuliwe isigwebo sam yabo and ke ngoku nam ndisiphathe right phayana because mesele-juvenani bendiqala ugwetywa bendinxibe ujintotshini yabo qha kwenzeke ke yabona apha etrongweni ke ngoku kukho mos apha etrongweni kukho ilantuke imithetho i-rules yabo
awukwazi udlula onye umuntu esitya especially insizwe yabo. So ke ngoku right apha ndibizo ufumaniseke ngokuba ngongomso ndiyagoduka apha neya. Xa ke ngoku imistake yam ke ngoku uyabona ndidlule mna konye umjita olikhalade sitya. Laa mjita lowana bethwe nguye. Hani umbuyisele back, hani umbethe. Lo mjita athathe ilanukeni lento, ilanukeni inceba yelanukeni eyalento first year. So afuna undihlaba ngalo. Thatha umshayelo nami lithi is yabo. So ke ngoku uyabona mnandi afumaniseke ngoku iyaphela ke ngoku le. Kuhlaleke yabo. Qha ndizifile manje phe room man apha ndiyazifila man afuna uyitshintsha man le ilanukeni room because of insizwe le ene ndile ke ngoku kuyasatyelwa phaa but ke ngoku mna ndiseyimpatha mna ngelaa xesha eliya ene. Okay right apha ingabi nana apha ene. Qha ke ngoku ndidlala uStokes ama-dice apha ene. Uba ke ngoku uyabona kulayitwe i-TV ndibukele i-TV ngapha ndidlale elanukeni uStokes ngapha. Kuyabalwa kwelaa cala kuyabalwa ngaphayana uba kuzaziwa kuthi elanukeni erumini. Qonda uba okay apha ndizawutshintsha ilanukeni iroom apha yabo. Qha ke ngoku ndiyambona ke ngoku lo mfana lona bendiselwa naye unyuka esehla yabo. Angene athathe ilanukeni i-box lakhe yabo. So atsala itholo paper phaa. Kanti utsale iblade yena ugqiba wayirepshela ngale nto elanukeni yabo. Xa ndisithi ndayiva mali le nto ingathi iyandisweba. Xa bento ethi bheke yabo, bheke yabo. Xa ndibheka heyi sefikile apha wandisika apha. Qha ke ngoku ndabe ndibhlokha ke ngoku apha wandisika nalapha elanukeni yabo. Bezichuma elanukeni, bezichuma insizwe. Hayi mfethu mizuzu ingakanani yabo. Hayi right apha. Elanukeni amapolisa amabhavaro ke nabo yabo. Bendihamba ndisiya elanukeni ndiyohosa esibhedlele ne. Phaa esibhedlele kuthiwa no yabo yangaphandle sakuthunga. Ndihambe ke ndiye-retreat ene. Xa lithi ke ngoku sendiyile kwe-retreat lithi andifuna uthungwa because of izawushiyeka le nto imbi esisigale nto yabo. Ndibona abantu bebeyabona bendisizelwa ke ngabantu apha ndiphiwa zii-peanuts, iyogathi intoni ndinikwa mali. Qha lithi ipolisa no uyabona awuzuyifumana imali awufumana icuba. Ungazifumana like iyogathi, itshokoleyithi intoni yabo right. Ngongomso ke ngoku uyabona. Uzinikwa phi kokwenu ngabantu bakokwenu? Nikwa phayana iyabona phaa esibhedlele ngabantu abandibonayo yabo because ndibotshelelwe ilanukeni i-chain ama-chain. Abantu abakusizelayo. So benze ndengoku nami ndisemncinci ndengoku nami ke ngoku ndingulo unomzimba omncinci. Okay right ingabi nani ke ngoku apha le. Ngongomso ke ngoku ndiphume yabo ndihambe ndisayine ilanukeni iparuni. Xa ndifika ekhaya yabo athi umama abo xa ndifika ekhaya ene ya okay ndifika ekhaya ne ndihlale right ndibone umama bandisikekile ndithina abekhala umama hayi bo mntanam phantse wafa etrongweni uyazibona aba. Ufika nini? Fika lokhu yabo ndihlatywe namhlanje yabo uba ndiyabo ndiphuma ngongomso. Busozophuma. Besezophuma kakade elanukeni. So ndifika ngoku ndingulowo ufake iplasta ngoku apha ngoku thina. Hayi right ndithenge ilanukeni i-tush oil ngumamam. Ndisebenzisa i-tush oil ndiqabe i-tush oil ndiyeni ke bengathi noko ibhetere le into iyabuya yabo ndibe right ndithini. Okay apha ndisamile mos sisayina iparuni mos sisamile apha. Bona amantombazana alanikile ayi-2 adlula phaa endikhwazi yabo. Cela uwakhwaza mos amantombazana apha etrongweni. So nami ngoku bisendingeni laa nto yokhwaza amantombazana. Yabo right yabo khwazi hayi. Qha ke ngoku kungabheki ngoku lo untombazana ebendimbona kubheke omnye yabo. Abheke abolise yabo. Ndimkhwebe hayi beze nyhani ndicele inamba ndabe ndisebenzisa ifowuni kamamam yabo. Hayi right apha ndicela ilanukeni inamba zakhe exchange siWhatsApp sithini. Right lo girl lona ndimbize ngenye imini eze apha yabo. Hayi right. So abone ke ngophendlile ihlale naye ngicole 19. Hayi ngoku ndiyamfihlela ke ngoku uba ndikwiparole because of andifuni bayazi uba ndikwiparole yabo. Khona nqana mhlawumbi uzawuthi hayi ndingutsotsi ndisigeleke xa ndiliphara xa ndiyintoni na yabo. Hayi right amanesiza lo girl aziwe phaa kum yabo. Kanti lo girl yabo uyabona like uyatshaya nabo. Qha katsho kum yabo and then ke ngoku yintoni uyazifihla for utshaya ikeke yabo. Ngenye imini ke ngoku athi gqepha kum ephethe ilanukeni. Okay athi masihambe siye eklabhini ndingavumi ndixelele ilanukeni izitori. Maseke uba hayi masihambe eklabhini but ndiphinde sendimbonisa iphepha leparole. Hayi mani kwiparole mfethu bendibanjiwe mani yabo. Xa beyabona xa bendikufihlele yabona ngigqoma ndinqona ukutsho kuwo. Right alam mntana okay yabo is fine. Okay ngenye imini ke ngoku le ilanukeni imedi ithi gqe kum iphethe imali ithi bawulutshaye yabo ndayazi imagine.
Shaytek lo mntana madoda nomisele bheki mos lelanukeni lemidi hey right sothengela elanukeni ipaka apha ndibone elanukeni ke most abantu amajide kusebonga siyagcwala mfethu siba nikezana aphuma kanye yatshona yabo mesidaba fethu man no ndisalanukile yabona seyimpahla ngazi nix okay ingabi nana apha buyele back chaye ndithini ngibuyele yabona bayabona but isicelo isikhobo sami man no sign ndithini chaye ke ngoku ndijomene ke ngoku nalento elanukeni otsotsi yabona like wonke umuntu like nechomi ezininzi andimameli nami ndijone yabona even kwa igangster amavatos lokoso ndijomene elanukeni ama 20 minutes abhabheni yabo but uyabona for the Korans for uyabona menisiya manqapha because into yami ikurobha ibikuqhakeza nokuba qha yabo so ke ngoku pha elanukeni pha ekazi yonke into yonakele kuthiwa iyabona ndim ngoku because obitshomi zami sibhaliwe zitheni sinsizwa ngapha nangapha ama-26 ama-28 apha yonke into yonakele iyabona kuyabo kuthiwa ndim noba indimi kuthiwa ndim apha yabo kwabiwa iTV pha kumi elanukeni ekazi kodwa kuthiwa ngonyumjida yabo ufumaniseka hayi nguye kwathiwa ama ngubongsi lona ubele TV yabo hey and then ke ngongalamini yana bendiye eBhela nenye iCousin yami kuthiwa nguZola ehlala kolanukeni ko-17 yabo ya so bendiye elanukeni mina eBhela mina elanukeni ecaweni kuthiwa ndim nozala bezami nozala ama umntana wami mane bekhona iZola kuthiwa hey ndibethwe ngabahlala apha ndibethwe hey yabo ufumaniseka ngokuba ndizawutshiswa ngoku apha yabo and then ke ngoku ndibona nabanye abantu ba hey abantu abaninzi abanithandi mos apha e-areeni mos abantu abaninzi bayalizonda apha e-areeni mos yabo okay apha right ingabi nani ngiqoma okay ayongxaki khange lakha kuthi gqi ilanukeni phofu le TV lena ne yabo ya bekuthiwa le TV ndiyabona ndiyibile ndiyiphikile but indlela endibethwa ngayo ngqoma ngoku mawuyivume sayivuma ngo because of ndiyabethwa ngoku ndiyabona aba bantu abagive up abancami ngoku yabo okay khona enye indawo ingase 711 endiyazi ethengisa iTV pha zawuzama ngale TV ndiyayikhomba but zawuzama intoni ithuba loba ndibaleke endiboshwe ngetaya lanukeni cables apha sendijongiswe ngabantu wonke ukuhlela lanukeni ekuhlaleni intoni abantu yabona ya bonke sawufa heke yo hayibo ubani ungathi yandithanda ubani uqhele uthini kanti uncaphukela kanje ubani right apha ingaminani ke ngokule into ndingathi ndiyayikhomba le TV xa ndifika phaa ndiphoncuke ndibaleke ubaleka kwam kuthi gqi amanye amakhaladi anditroll ezanqa lilisho lantoni kakhulu afele kakhulu aphinde ndibuyiselwa ndibethwe ngemvubu apha ngentoni khange lakha ke ngokuthi gqi elanukeni ngoku isquad samapolisi yabo okay ndi-right ndiye elanukeni ndiye police station apha yabo ya apha mos bene-gold and then ke ngoku kwayigold yam seyipoqoza ngoku bethiwe senofulala wegold yabo buzo yabona buzo phela elanukeni police station kwenzeka ntoni achaza mama hayi man umntanami uyatyholwa uyabona uyatyholwa enobhinosini yabo yonke le okay ingabi nale if mase ngoba ufuna ndibuyile ngoku into yasekhaya ngoku uyabona kuthiwa ngabahlali izawutshiswa yabo and nami ke ngoku ndimanzi yabona kwiifemeli zam because kaloku ndifika ndimoshe pha ndirobhe ndithini so ngoku yabona yonke indawo ndimanzi ngoku sayithini le hayi andiyazi baleka ubaleka kwam apha ndiye eBellville ndihlala esitratweni pha before uye eBellville uhlala esitratweni uphinde ubanjwe nini ube insizwa ubanjwa ngoku no manje second time kaloku sense esitratweni sense street case ngoku okay kulapho uyakhona ngoku kulapho ndiyakhona okay kulapho usifaka khona ngoku uba ungene kanjani kwindaba yoba ube si-street kid okay cool. So ndiyabona so ndiye eBellville lale elanukeni kwenye shelter pha manolala sometimes uyabona ke ndifumana ichomi ke even kwa perform umoya yabona mos bengiqhela ukuya mos elanukeni eBellville yabo ndikhwaze eteksini ndigatye so ndiqhuba itroli yabona la ndikuntroli ibhoni phakathi sabantu thini naso bengiqhenqelo yena thengisa ikawusi ilanukeni chips yonke le yinto iperfume yabo ya wayekiswa yintoni loo nto so kaloku uyabona bendiyenza le into ibisisigarelo sometimes ndiyarobha sometimes ndihambe ndiye eBellville ndiyothengisa ebusuku ndirobhe emini ndithengise emini buzulisa uthwayinisa ngothengisa okay right ingabi nani ke ngoku uyabona le into ndiye eBellville pha hlale ndibe si-street kids ndithini
Tshaya kwam kakhulu vele ndibonisa ngathi ndidleqwa ngoonoteksi, ndidleqwa ngabantu babale ngam abantu beliphakuphaku bethini. iBellville andiyifuni ilanukeni iBellville. Ndibona ngathi ndiyaphambana ngoku ngathi ngoku ndiyaraka zikho ngoku ilanukeni ingqondo ngoba iBellville andiyifuni iBellville ngoku. And then iBellville incinci iBellville imdaka and ikufutshane iDelft and most yabantu baseDelft bayaphaya yabona phayana so ndizawubonwa ngabantu. No man, ndicinga umama akakwazi yena umama akakwazi bopha. so uyabona like umama uyandazi uba ndihambile phaya ndazi uba ndiphi. Okay so uyabo so ndiphinde ndicinga ke ngokwapho uyabo okay ba sekhe kane uyabo kane ndaye rehab ane andiyibalisanga ngokule ilanukeni indawo ngiqivana yabona like izabantu senisuku yabo senisukuya masibesiyeka yo rehab masibesiyeka senisukuya rehab. Akhona amajita asetown oThulani oXavier pha yabo so indoni makhe ndiyowakhangela senzeka uba ukhona omnye wabo pha yabo. And then obvious senenzeka uba zinsizwa olanukeni oThulani because etown chapha ke ilanukeni insizwa mos yabo cause ukusurvive mos etown mos funeka mos beyinambari pha. Okay khwele ilanukeni train up ndiye elanukeni ndiye Cape Town and ngalamini ndifika ngapha eCape Town wona Grootman kuyanetha yabo and kunetha nje hey bone mos xa ufika mos endaweni uvela ube lost pha kunise ngantoni apha heziyathini apha ubani okay sawuthula but ndizawujonga andizobuza ukuchaza nokuchaza uba ndiyafika ndiyathini na xa ndibuza uba kusemfethu khawumbona uThulani khawumbona uXavier mfethu uyabona uXavier ulala pha elanukeni sePoint upha eDrink Point okay no man is fine nama ndiyeke le yinto apha yabo andisikarele apha okay ndibona abantu okay apha kuyasikarelwa kuphathwa ilanukeni iglass ilanukeni like kuzibona ezatoti zapha elanukeni eMcDonald's okanye mhlawumbe KFC eza cup kuphathwa zona pha paper cups so kuyasikarelwa pha any small change nama apha endinxibe iplastic ndithini nangoma nam nazi thithi sikarela kanje nama ndiye balungu any small change hayi ke zimana uphosa i5 i2 intoni endijonga okay paka imoto ndithini na endizayithini le nto ndifuna ulala ngoku ndizawulala phi okay sawulinda kube sekusuku apha and sawulandela iyabona landela abantu ethi kids xa endilandela abantu okay kulalo apha okay na it's fine man phinde ndihambe ndiyosikarela. First day ulala pha nokwenzeka ntoni? So the first day ndilala phayana ndalala ngecardboard yabo cause yabona like yayikhona ke ngokule into ba ufikile ngoku apha ngoku phi kwantshabalala ngoku yabo but ke andizothi because of ndiyafuna ndiwanted anandawo kuye ndalala yabo manolala but adibana ke ngona lento ilanukeni ichomi ke ngoku. Okay before ndaya elanukeni ehome stairs hlale home ihome mos indawo elight mos yabo ehlala phayana yabo like esukwesiphathweni ezifunwayo ezingenandawo ohlala like imix masala yabo. Lo home iphi isetown eUstock. Okay uyaze njalo lo home la home leya ndixelelwe ngenye security ba yabo like mani yami ndiye home kangale mina ufika ngayo okanye soke walala yabo no ndixelelwe inoba after 4 days ndipha esitratweni isecurity so kadlala pha and so ufumene nochomi yabo because sometimes pha elanukeni pha uyakwazi ulala mos pha elanukeni pha etown uvuswe security ba afeni come yasibona yakubona yabona no suppose ba ulala apha so ngicayibona uyabona no khona indawo mfethu suppose ba uya kuyo uyofuna pha yana indawo elanukeni because yabona ngathi ba use fresh wena esitratweni uyafika yabo. Okay right niye home ke ngoku xa mandihlala phayana mani uphuma ndafumana ichomi friends apha yabo. Okay right ingabe nani ke ngoku le way lena apha yabo ndiphe home ke ngoku ndalwa phela elanukeni phe home ufumaniseke uba kwi-care worker uyabona like siyaxabana like yabo ndingavaniyo yabo naye ndaye esitratweni ke ngoku full time phaa esitratweni ke ngoku uyabona phayana ke ngoku ndiyarobha phana yabo cause kwaitshomi zam mos ziyarobha like robha tourist robha icamera robha ifowuni robha amacheyina robha ntoni na ene yabo okay right ingabi nana robha fumaniseke ngoku apha ke ngokuba
siyabanjwa ke ngoku okay sirobhe ezinye itourist qha ke ngoku enye itourist umuntu ongumama ikhali yabo khala kwayo but ichomi yami ke ngoku ingabanjwa uWilliam yabo ihambe yabo manje kwami fakwe yabo fakwe evenini so police station apha police station apha ithi gqa ichomi yami apha yabo le bendrobhe naye ichaza uba naye bikhona naye yabo ndiyichomi yayo izozibambisa mayibo lo mjida right ahlale kwajuice ke ihlale phelani ke sabanjwa Friday yabo hlale so Monday siyapozmo apha xa sifike epoze wafa kamera yabo right apha ngixaba mfethu ngoku mfethu mina yabona mina ndifuna uba insizwa mina ngoku thini wena mfethu mfethu ndiye mfethu ndiye ensizweni mina ngoku because of uyabona sensokubanjwa ne but ke ngoku ndafumana iyabona like lento ilanukeni iskala apha yabo so ngoku ndifuna inambara ngoku ndifuna insizwa ngoku athi nyhani mfethu hayi right kuthiwa insizwa ngampatha ngapha ndiye ensizweni endijonga ngabantu amqama okay ikhona ivali lithi gugugugugugu ndiyoyike ne but ke ngoku ichoice ayikho ichoice because of iyabona like ndifuna inambara nam ngoku kumene inambara because of iyabona phe estratweni kube inambara phe estratweni ukuze usurvive ube trend okay right apha ingabi nana ndiye D3 atsho wami yena aye eD1 eqaleni apha ngene D3 ngene pause maximum ndime phaa xa ndifika phaa trend apha gcwele womzabamu ndiyaziwa wonke umuntu apha so bayandazi abantu endithule esitimeleni apha trend apha uzukhumbule ke ngoku phaa elanukeni ne phaa etawuni ne intshonalanga apha etawuni ne ndikhule sithi mina yabona la for uba intshonalanga soze bele 28 because of 28 ndiyawazi 28 ba hayi yabona so uyabona like ndawoyika 28 and ngiqaba ngiqoma hayi man aba impumalanga bele robhani mina ndifuna imali pha yabo uyarojwa pha because of uyabona like gcwele 28 26 anqabile pha yabo uyarojwa uyathini like uwika uviwa pha yabo xa uyindoni 26 okay uwika uviwa pha ngiqoma okay ziba 28 yabo right ndithule phi estimeleni apha right ke ngoku bese khona ulanukeni ukhazini wami bendifakele ilang party yabo so ilang party at least noko mos ndimpatha yabo noko iqondileyo ngumalight yabo right apha thule estimeleni apha chaza ke ngandi impatha apha intshonalanga okay right sendibone womzabama baye emajita endiwazini bona ngoku nenye ke ngoku leyana ndiyazela phi yabona yayirobhe ilanukeni yami ithiwa into lento le yabona le nto igenerator yami yabo ngaphandle yabo so uyandazi yabo ulanukeni umjida lo yabo andibamjabo mfethu lapha ngoku uthini into insizwa bezidani insizwa uyafuna uba insizwa ndithi ndiyafuna uba insizwa okay right umjida okay mfethu ngamanye inoba mna ndibanjwe Wednesday so ngomgqibelo yabo kwatratshwa ke ngoku iyabona like inspection exercise phuma ngaphandle exercise inspection right apha yonke into umgqibelo enziwe insizwe right enziwe insizwe indafaka esikolweni nami esenombo faka esikolweni esalewe nombo nqamaye man yento ndiyithathile man but bekuthile like ingqondo ziyabuya ingqondo ngoku andiyifuni nalento le achuso wami ke ngoku yena siye court andilibali achuso wami naye bawenziwe insizwe ndithi woy indoda xa ndisithi achuso eksemoja hayibo mfethu nikezani ifake out nikezani gqala kanjani yabona amsedathi sisemfethu sempatha hayibo mfethu awakhiwanga kanti mfethu hilo mjita lo and then ngo nami ngo ndiye court ke ngoku uyabona baselekile kuyabalwa ke ngoku like insizwe ama-28 mangaphi ama-26 mangaphi yabo nami phensizweni nami yabo so xa kunqula something nami yabo nami ndiyafumana nami something pha okay apha right apha ingabenali wili achuso wami andifuni kwa ugqoka mna and wachuso wami ke ngoku ndiyeva pha ndivile pha wachuso wami ahlela ngatrend pha elanikeni pha ekamereni pha iyabhuzwa ikhona emenza ulanukeni into ngumama pha yabo and wachuso wami ke uyayithanda le icanda apha yabo thanda uyabona iqeda ukutya ekusemfethu mfethu man ndicinga ubaleka mfethu ngokwapha mfethu yabo kulaa kamera lendihlala kuyo mfethu I need the rest I need ulala ndiphole ndibe right because of apho ndikhoyo
And then ke ngoku ebenibuzile uyabona buziwe phayana yabo ba kusemfethu so uyabona so wenziwe ntoni mfethu apha yabo onye umjike undibuzile o28 uyanifundisa ulanukeni umjike unguthemba yabo yanifundisa ba kusemfethu wenziwe ntoni pha chaza mfethu nenziwa kanti ye mfethu uzugcwala yabo suppose ba ikhona into enziwayo kuwe wena but efondini kaloku efondini inombolo ithathile ecemfana ba wena and then uzukhumbula uba uyabona tafuna uba 28 mna ndikhule kuthiwa ama-28 arong ma-28 mna andifuna 28 qha ke ngoku andina-choice abendixelele ulanukeni atshusi wam naye befondini nam mfethu nje ziyawawa phaa ziyakhala phaa andifuni uba phaa and then ke ngoku le nto enzeka phaa uyabona phaa kwatshusi wam andifuni ide yenzeke kum right ndibaleke ndihambe apha ingekanziwa le nto ndixelwe because of uyabona if kwakuqala before ndenziwe insizwe phaa yabo ndinikwe isikere kodwa inabohlaba phaa ulanukeni but ke ngoku undixelelwa athi somajonga mfethu ube ngathi uzamhlaba yabona ube ngathi uzamhlaba nyanyana uyatshekiswa seyisatyelwe yonke into eqa qha yena uyabona like atshusi umane ndixelela izinto atshusi yabo ndimazela phi kwangaphandle wayitshomi yam seke salwa kwakulwa even phaa ngaphandle qha yabo so like sizitshomi sizifriend yabo esi sikere uthiwabo lingisaba andif isikere sona sithiwa lingisa enye insizwe mna ese-26 uba yefondini man phandiyihlaba phaa lingiswa yona kwenziwa ntoni 3 time apha landikezaba ikapati esentshonalanga yabo okay apha yeyi nam thatha esi sikere bendiphuma isithuba ekuseyisaphi yabo hayi mancane iza yabo siyadlala besikutshekisha qoma sekudala ndiyazi yonke ilanukeni yonke imumisi yabo but ke ngoku laa ndicela yona ke ngoku ulanukeni lo mjithi uba yefondini wena funeka ibe khona into enziwayo kuwe wena cause of yabona like and then ke ngoku uzukhumbula ebendixelele kuqala uba wena wena uzohlaba umntu wena qha uzibe ngathi uzomhlaba yabo uyatshekisha so that is me zomjita lona zonke iwonsi mos iwe uyazazi mos yabo kwale wendixela yona uba that is me zinyani yabo hlala njani ke ngokwapha mna andikohlala kaloku apha no I have to go up ide yenziwe nini ke ngoku le nto yo yabo imalo ke yabo okay right up yabo imazi kawujika imike ijonge ngakuwe yeah so ndihambe ndiyekhothi ke ngoku apha xa ndiyekhothi sinikwe enye idate noba yi-3 days ide efondini mna nditshintsha iroom mna ndiyahamba athi watshusi yabona it's fine fit ngayitshitsha iroom and then ngoku atshusi mthanda ngento eyi-1 eleke nto ndiyithethayo uyayingqina uyayisapota akasiba hayi fit uyayisapota right apha siye kwenye iroom apha kule room lena yabo uyabona like ivakele into yoba kaloku wena uphume esikolweni wena usisitangu wena intshonalanga sayifundela le way qha okay mfethu okay ndiyekhotha kwam ekhothi ndabe sendigwetywa ke ngoku ngilakha yabo gwetywa kwam athi somasheka phi ePosmo ugwetywa how many years ndigwetywa i-12 years 12 years yabo for le robbery yale tourist yiyo ligwetywa irobbery ndinke ngoku kujampa ezinye ii-case zam ezi-house lanukeni house breaking enazenza eKills Bay because bendichekeza izinto zabelungu mosebo yabo kujampa i-fingerprints edongeni yabo uba ye man eKills Bay wena sosukuchekeza wena ubufunwa phi eKills Bay wena yabo phaa elanukeni ePosmo ndidrafte mna ndisuke phaa eDrangersville fike phaa twajonga ke apha ke uyinsizwe ndithi utwajonga apha ke buyinsizwe apha ke bunombothi kubeka phi ecaleni apha yabo beka ecaleni kusheka wena qha okay apha ndihlala pha elanukeni erumini apha yabo ngene kwenye iroom andihlale right ngabi nana apha ndenze isigwebo sam ndigqibe but ke ngoku yabe ikhona ke ngoku enye enomatshini apha yabo so yaphela ke ngoku indibhala ke ngoku elanukeni apha ilanukeni 28 apha yabo ndiqoma yabona at least nam ngaphandle xa ndinxibe ivest bandibonakala uba at least insizwe nene yabona ezawizi hlala apha etrongweni yabo ndafumana ke ngoku ilanukeni iparole ke ngoku ndaphuma ngala mini ndiphuma ngayo nozala wam uyifumana after nini after how many years ndiyifumana okay ndiyifumana after 6 after alanukeni after 4 years apha
Okay. After 4 years fumana ilanukeni iparole. Cha ngoku ndifika unozala wami sinozala wami efondini ndiyahamba sendihamba mna. Khala mina ndifika ngayo sendihamba. And then manje ndibhalise igama elirong. Kudalwa ndikhangelwa apha ekhaya. Ndiyabona sinobhesuku. Ndibhalise igama lami endibhalise ngalo endibhalise ngalo. Okay yaba right ngabe nani ke ngoku elelani le nto. Athi mama efondini ndiyahamba yabo. Ndiya elandukeni. Ndiya eJoburg ufike ndihamba and then ke ngoku sendithathe yonke into kuzawurenta umuntu apha yabo nempahla and ngoku nami impahla ndiyazibona impahla apha hey phinde ndijike same time apha asini mos ndisayine iparole ndiphumele elanukeni eBellville ne right ndiye eBellville nditshintshe elanukeni address mase kuba ndiya elanukeni mna eFishhoek kadaba wami yabo and then ke ngoku nditshela lapha eCape Town ndiphangele efirefighter yene. Okay. Uphumile ngoku and uphumile na kwimpilo ngoku yohlala estradweni. Uyigqibile yonke lo waphuma. Ndiphumile. All right. Then ke ngoku lencwadi ubusixela ngayo uyibhala uphi yona? Uyibhala uphayane okanye uyibhala so right ngoku sowubuyile? No lencwadi lena ndibhala ngokusosebenza. uyile even elandukeni like uphangela kwami phangele i9 months ndabe ngoku ndisave imali ndabe ndiyokweluka elandukeni emaXhoseni ePhethe engqoshwe ne. Okay. Xa ndifika apha eBhumeni pha elandukeni basela ikhazini nami lendiluke nabo ayikusemfethu anandawo elandukeni ndiyi-wanted elandukeni eDeft ndiyi-wanted kuyo yonke elandukeni indawo ne. So yabo so like anandawo kuya ngoku andisaba uyabona la kuphuma kwamapha saphuma ndiyephi. Because of God uba mngcela bayifoni siyakolusa kuwe yabona kwethu siyahlukana nawe because of siva sidlanza ngoku hlukene le nawe ngoku yabo athi kazi nami nomfethu masambe siye eBhayi uphuma kwethu apha yabo ePort Elizabeth ukhazini wami ke usebenza ezitaxini yaqhuba. Okay right up ndihambe ndiye eBhayi apha eBhayi ke ndihlale but bendichaya mona yabo noko elanukeni inkawuza izolo. But ime ngoko grade apha enkawuzini apha yabo nchaye cha apha kuzofumaniseka uyabona apha ngoku uyabona kuzofumaniseka ngokuba kukho enye icawa wena apha bhura ekuthiwa yilanukeni iJayiseka apha yabo and le cawa lena noxokoku istyle isikhona istyle ne sintswe mgrade style yabo siyathanda istyle apha unciphe right yonke into right apha ndiphinde still ke ngoku ndachaya ne but andichayanga njengakuqala ngoku ndchaya sometimes because of utamkhulu wami ustraight utamkhulu wami yabo ibrother yethama yami yabo indala istreet apha yabo. Okay yaba bhura ungabe nani ke ngoku apha ne ndichaye but ke ngifuma seba ndiye ecaweni xa ndifike ecaweni apha kuthethwa nami apha kuyashunyayelwa mana apha yanyani ngaphambili bese iqhwaba elalukeni yabona like ipava abantu bese thina apha ndijoyine ke elalukeni like ezinto like as a youth like uact ecaweni uba asharisha uthini yonke le yinto yabo hayi nyani ke ndiseve ecaweni cousin wami. Okay afumaseke uba cousin wami apha uyathwasa cousin wami apha yani uthi uyathwasa usebenzisa impepho intoni ene hey hama nungisela kuyabona blind man ezipepho man yabona azinuka i-drain for him napha yabo. Okay imake andifuni uba into ba ibe sekugqibeleni kakhulu le ndawo ephela abantu mhlambe bengayiva. Okay ndifuna singene kakuhle apha encwadini make siyi-introduce le ncwadi because sivile ngokuba ubutsotsi bakho buqale njani wabuyeka nini yabo wagwetywa kwathini wonke lonto leyo sivile ke ngoku and sivile ba into ba isigwebo sakho naso sigqibila ndithi yeah. So ngoku make singene ke ngoku njeba sowuphumile ke ngoku into yencwadi iqala xa kutheni. So apha ngondibana lento i-cousin yami i-cousin sister yami yabo right indise eRent office elanukeni erayo apha ndenza i-acting intoni apha yonke into apha yabo ya xa ngoku ufika amanye amajita phayana eRent office kusekho uButsisa abo apha ufika amanye eRent office amajita abhala elanukeni incwadi apha ye kuthi qhatha man hayi man
nami ndizenzile mani elanukeni iway izinto and then ke ngoku ndingumuntu othintithayo mnene but ke ngoku ndiyabawela ke ngoku can share story sam sharele abanye abantu neya enzela uba most abantu yabona kizawuva utshaya i-drugs kurongo yabo i-pressure yechomi i-wrong pressure elanukeni yechomi because of nobangela uba nditshaye mna i-drugs mna be honest bendifuna ufitha echomini yabo so ndifile yabona i-peer pressure echomini mna yabo so ke ngoku ntoni ndichomane nabantu abarongo mna ndachomana nabantu uyabona like abarongo abatshayayo abathenda phela nditshaya i-drug so ke ngoku ndaqomba nencwadi lena funeka like yabo like xa ungumntu nefuneka utshekishe uba uqala ujonge isekile yabantu ujonge uba ngumntu onjalo udibana naye wenza ntoni yabona so akhuthaza phi na ungavele like udibane nomntu uchomane yabo nomntu because of sometimes uyakwazi udibana mhlawumbi necherry intombazane kanti intombazana ngumuntu otheni orong uzukhumbule qala ubanjwa kwami uyabona la ndibalisile uba ndandiyekile utshaya ndathemana lento iyilanukeni girlfriend ayibona inhle kanti le ntombazana itshaya iziyobisi so yalibuyisela back ekutshayeni yabo so le ncwadi ke ngokulena yabo uyabona like iyakhuthaza uba xa ungumntu zithande wena kuqala yabo before uthande ngabanye abantu and then ke ngoku zinonophele and then lena itempile kaThixo lena iyabona intoni i-respect sukwenza yonke into le yabo akutshiwo mhlawumbi ukuthi uba kuthiwa mhlawumbi ungumntu mhlawumbi yasela susele but isela in order susifuna mhlawumbi every weekend yasela every weekend ukwalanukeni usepakini use-rents uyasela uyadruva uyathini cause of naye uyabona ilife yosela uyabona suka kuyo ilife etshaya i-drugs suka kuyo yabo xa usela every weekend funeka kumele strip esitsha and then ke mna ke uyabona like ndikhule ndingumuntu ethanda gqitha fashion like andifuna uphoswa yonke into efikayo ndifuna ufitha kuyo yabo ithini ke igama lencwadi le ncwadi lena ithi how did I escape from snare okay ithi ngesiXhosa ndiphuncuke kanjani emgibeni isnare ngumgiba because of most abanye athanda ubuza uba yintoni isnare ngumgiba isnare ndingayicekisa njani nanga amatsheni so yabo so benditshaya i-drugs yabo so benditshaya i-drugs yabo nditshaya i-drugs mbophelekile ndiqhenwe nguSathane yabo ndingakwazi uthini uqhawuke but ke ngokwenzekile ke ngoku ndathi ndaqhawuka ematshenini avuleka amehlo ndakwazi ubona uyabona uright no wrong ba no man this thing is right this thing itheni wrong le into yabo so hence ke ngoku le ncwadi lena inalento ama-chain even kwa ititle yayo ibhalwe kanje how to escape from snare mhlambe ngeyiphi i-chapter apha kule ncwadi yakho oqonda ba mhlambe ungasikuyisharisha namhlanje mhlambe khayivula iyangqo kakhulu chapter apha ndingathi mna ndikhule ndingumntana oright oqeqeshekiweyo yonke into like eyenza kakuhle ngokwe-order ndikhule ndibaleka ndikhule ndicula mna but ke ngoku kwenzeka ke ngoku ndadibana ke ngoku nale nto uyabona like i-friend yabo so ke ngoku yonke italente yam ngoku yavele ndiyacimeka ngoku yabo cause mna ndikhule ndisithi mna sawucula sawubaleka ndibe yimbaleki but ke ngoku zange ndikwazi for ubaleka because of nditshaya yabo so andikwazanga ubaleka so yabo so andikwazanga ucula it I was drop up in mission location and then I was athletic and then running I was also singing I was also have a friend like Sibusiso Wochi and Lukanyo Mthongwane but sikhule sonke like usual nababantu okay but ke ngoku ke mosi inje wena Grootman in life uba ne friend ezi-right uyabona ube ne friend yabona like ifumase kuba si wrong as friend yabo but kowenu uyakwazi kowenu uncane kuthiwa dabongs asisifuni ezichomi si wrong for wena zi-right ezi but mna ke ngoku mna ndakhetha ezi zi-wrong elanukeni mna i-friend so kulapho ke ngoku mna ke ngoku lapho uyabona kuqale ke ngoku ndatshaya ndafunda apho utshaya ke ngoku waqonda uba mawuyibhale le ncwadi
uzofundisa abantu ngayo. Ya le ncwadi lena uyabona bora ndiyibhalile ndizofundisa abantu ngayo ndibhale ngalento iEnglish ne ndibhale ngeEnglish but ke ngoku be honest mna ndiphile ku grade 9 mna andifundanga mna Rodman anazi isikolo because of benifuna ufunde ne qha ke ngoku bengigxothwa phi mna esikolweni because of i-transfer yami ibi-wrong i-transfer yami kakhulu ibichaza bad ngami and then ke ngoku nami ke ngoku like ezikolweni bendirobha abantu ndifostela ndixutha into zabantu ndiyabona like ndithatha into yabo uyabona like into zabantu ndithatha ifowuni ndithatha i-laptop ilanikeni intoni so hence ngoku like ba ndavele isikolo like andasifumana tu isikolo yabo ya kwenzeka ke yabona kwenzeka ngoku ndatshintsha ke ngoku yabo ndafumana ilanikeni ispan andafumana span because of the record. Okay. But ke ngoku uncediswe ngubani ke ngoku le ncwadi ude ibeka ndiyaphuma? Le ncwadi lena ndincediswe ngonyou girl wase Mthatha. Ngincediswe nguye. Yabo. Over the phone. So mina ngithetha ngeSixhosa nina angiqoqolele ngale nto ilana ngeEnglish. Okay. But iye ihambe njani lencwadi xa uphuma kwayo mhlawumbe uye wayilauncha kathini iyathengiswa ihamba kanjani? Le ncwadi lena Rodman khange ndiyilaunche andikayilaunch because of ndifuna ilanikeni extender ibe nkulu yabona ibe ngu-A4 because ikhona onye umlungu endimfumene yena owase Long Street uthe kum lo wamlungu ucela ni extend ibe ngu-A4 and then ke ngoku izaba khona pha kuye eshop ilanikeni incwadi yabo unayine shop ese Waterfront lo umlungu seke ngoku izaba khona phela ilanikeni pha ilanikeni eCape Town napha eWaterfront yabo so ucela ni extend so ke ngoku I'm trying ke ngoku nami ke ngoku extend even ilanikeni pictures ezapha etrongweni ezalapha ngaphandle ezapha estratweni yabo ya at least bencwadi ngathi noko ilanikeni inkulu right. Okay. So incwadi yakho mhlawumbe ungathi iyafumaneka iyathengiswa okanye ayenza kanjani wenza kanjani ukuze uyifumane ube nethuba lokuyifunda? Incwadi yami ndayithengisa Rodman iyafumaneka kum ndinayo uWhatsApp inamba yami ku WhatsApp ikhona ithi yabo ithi 078 380 8498 ndibe khona kulana ku Facebook ngimaphathela Dabong siphana ku Facebook na ku TikTok ndikhona yabo igama elana kuleli wa inoba imali lekopi ke ngo incwadi yami i200 ilana ke incwadi yami se200. Okay. Hayi ke masithembe ke mhlawumbe njeba useza kwenza iA4 kulowo ngu-A bani lo? I think A2 lo. Yeah, no uthoza uzakwenza A4 ngoku. A4. Yes. Mhlambe kulo A4 intoni eshotayo mhlambe ucinga ibe yashota uba ingaphumi lo A4. Kushota ndo. Apha kudingeka ipictures zam enizas extender and then ke ngoku dinaso istory enizas yabona like extender apha yabo ngoku like life enomphila ngoku. Okay. So mhlambe umuntu ofuna ukuxhasa mhlawumbe ungaxa uxhasa njani? Ya umuntu ofuna ungixhasa like nganixhasa like ngento angixhasa yona mhlawumbe umzekelo mhlambe for nami ndizokwaziwa nami ngabantu ne so like nganibhuka sometimes uyabona so iqhumeke kuye ibuza nibhatala kanye yabona like azonibhatale ne yabo mhlambe yabona mhlawumbe ndike bus fare bawunayo mhlawumbe uparishele yabona like just for uba nami ngoku ndiyabona like ndizakwaziwa ngabantu ndizobonwa ngabantu nami yabo usenzisho apha kule ncwadi uyitsho ifuna i-extender umuntu ofuna ukuxhasa ngawuxhasa njani? Umuntu ofuna ungixhasa apha anganixhasa njani anganixhasa nje just for uba like ba andixelele ba ngeziphi indawo like bafona incwadi yakhe bese-library andixhasa ngolo hlobelo yabo ya because anzi ukuthi mhlawumbe ebantwini mhlawumbe nganixhasa ngemali yabona like because it's not easy for abantu baba like ba udonate uthini yabo ya but ba ukhona umuntu okwaziyo for udonate is fine anayo ingxaki le yabona le ndi-accept lanikeni imali but isikakhulu ndibawela mna ncwadi yami bese-library ifumaneke phi e-library. Okay. So ngelihlobo uyibona ngalo lo sisi abekuncedisa ngoba uyibhala engaba uyibhala ngolhlobo obuyifuna ngalo kanye mhlawumbe
sikhona indawo ezingezizo. Yabona Frontman uyibhalile yena shem yabona right, but there was someone wathi yabona le ilanukeni ne le ncwadi right ne, but be suppose ba dinayo even Awuphinde uhlale kahle inyonke. so there was someone wesithi le ncwadi right ne, but be suppose ba ikhona yabona like at least incwadi yesiXhosa because bakhona abantu abangayaziyo iEnglish abazofuna ilanukeni English yabo, otherwise yona right spelling yonke into everything. That's double check everything. Idinga nje uextendwa, idinga nje uyabona like i-pictures, idinga nje ufaka esinye istory cha esilanukile esincinci cha. Okay, so ke mhlambe le version yesiXhosa yona awucinga uzawuyenza yona. Le vision elanukeni yesiXhosa Frontman ndizayenza and ndiyifuna great yabona yona. Cha ndifuna uqala iphumelele le ncwadi liyibone. Yabo ibe right ibe nkulu, ndiyibone ba okay e-library khona yonke into iyafumaneka, and then ke ngoku ndiyilanduke yabona yabo ke ngoku ndiguqulele esiXhoseni even kwa kwi-Afrikaans because of ndiyaziwa ngamakhaladi yabo, khona amakhaladi awalanukile awandazi even kwa bedef gcwele ilanukeni namakhaladi, and then ke ngoku even kwamakhaladi most awo alanukile ayithanda inombolo kakhulu yabo so uyabona like ndifuna uwafundisa ngale nto itrong uba itrong ayirayithanga itrong because itrong sometimes ine-infect itrong kuwe Rodman kakhulu. Ezinjani? Infect ne yabona like uyakwazi mhlawumbe xa uphuma apha etrongweni ne uphuma ungekho right like yabo ungekho right like wena even mentally yabona mental apha elanukeni engqondweni cause phayana Rodman ne ungena abantu ngabantu pha kukho ispirit ngespirit pha ababuleleyo abarephileyo ayabo ababileyo aba-right aba-wrong basebenzisa ilanukeni amayeza abangasebenzisi mayeza, abathandaza nabangathandazi, abathwele nabangathweliyo. So yabo so xa uphuma phayana uyakwazi uphuma u-wrong phayana umaseke uphuma urhuqa imigqomo, uphuma usikarela iyabona ucela irandi ebantwini 2 rand ebantwini yabo so for him na yabona like andisiromani bandibhetero kanditheni na, but for in my side xa ndijonga abanye abantu ndiphinde ndijonge mna ndiqonda uba ewe Thixo like uyabona like ndisafuna uba train ndisafuna uba nento ne, but at least ndibhetere kunabanye abantu uyabona because abanye abantu mos uyabona like bayabuza uba bonke simenze njani bonke because of siyakwazi wangutsotsi, siyakwazi wena for niworobha wena ungamameli usistrike usithini ungena icase usayina uyabona usayinile ama uyabona usayina wena usithini usenza yonke into usi-street case ulale estratweni, but kunamhlanje we have changed yabona kunamhlanje akwazi umotivate ulutsha ukuthi mayabona kusemajita i-wrong inombolo, kusemajita ku-wrong ubastoli, kusemajita ku-wrong utshaye yabo akumandanga utshaye akumandanga ukuthi uyabona bangutsotsi because of umsebenzi awumfumani umsebenzi especially in these days awuna grade 12 une-terminal record so uvele kube phandle kuwe cha yabo. So mhlambe ngeyiphi yona nto iyi-1 mhlambe oqondayo uba koba ubugebengu bakho bobutsotsi bakho oqondayo uyazisola ngayo ngaske uyi-correct? Yabona bhura yabona into engiqondayo uba iyi-1 mna yabona ngiqoma ndiyabona like ndiyasola ngaye ne umosha elanukeni like abahlali, umosha abantu ne uphutha into zabantu like umuntu ezizamele fumaniseke sometimes umuntu uthenga umbane and then ke ngoku nala 20 rand senze babito yabo last 20 rand and then ke ngoku yabo ke ngoku umuntu ndiyamroba xa ebuya ucimile ulanukeni umbane ulale bumnyameni yabo. So ndiyasola ngaze yabona ngezi zinto because of mamoshile abantu senzile into ze-wrong ebantwini, but ke ngoku ndoyika ke ngoku even nam yabona like ndiye kubo yabo mhlawumbe sebendilibela abanye yabo ndiye kubo kanti ndivuselela ilanukeni like amanxeba qale kuqaleni mhlawumbe nizakaliswa ngabo yabo. Xa unonikwe elinye ithuba babekwe aba phambi kwakho ungathini kuba ngayiphi imessage onoyidlulisa kubo? Xa unikwe elinye ithuba Rodman ndithethe nabo pha yabona niyabona bekho apha phambi kwami, into endayicela kubo mna ndingacela elanukeni ndingacela uxolo ne yabo if babe ndikwazi mna ngokuya kwamna bendizazi izinto mna like bendizithathile kubo benzawuzama uzithenga ndizibuyisele, but I don't think indlela endimoshe ngayo elanukeni like abantu bandingakwazi ubuyisela kubo
angeze ngikwazi uqubhuti yabo. Kodwa ke kuyo yonke lento yenziwa zange wake mhlambe wenza into emasikizi umbulala umuntu uthini. Kwelo ila yabona kwele cala zange ndayenza into yobulala umuntu, even kwa urape zange ndayenza into rape yabo kwelo calelo. Even noba umuntu sometimes bekwazi umuntu hlama roach hlama ahlatywa athi nibe ndima onqandayo manje kalo manje sanomlimaza. At least usinikile imali yakhe, at least usinikile ifoni, wasinike earphones, so yabona, so makuyabona yabo, at least masingamlimazini khona yabo. So benqanda nelani ke emajidi nakhona ke i-strike man isi-striker, ndithanda umosha, ndithanda ukhokhela, ndithanda uthini yabo. But for ukuropa like uthathela for into zakho yabeni number 1, but welcome buyabethwa andifuni ba umuntu abethwe, bengayifuni le into. Okay, so zinto nezinye inzame ozenzayo ngokuzoba intwana ezincinci ezisa ozibonayo bazisazama ukwenza lemikhuba obuzama uyenza, ngeziphi ezona zinto ozenzayo to try bangangeni le ndlela buyihamba? Ya inzame enizenzayo pha ekuhlaleni sikhona intwana phayana yabo, ndincokole nazo ndithethe nazo uba yabona kusemajidi ndingabona uTabongs eno-28 ebhaliwe insizwe uthini na ayakhi imandla iwili yabona ngikakayiwili majidi yabo. Sikhona esinye isikolo bendikhe i-primary ndaya kuyo nam ndamotivate lanukeni ilight, bendikhe ndaya even esimunye ndo yabona like ngene class ngeclass ku-grade 8 naku-grade 9 naku-grade 10 ndimotivata ulutsha ndibachazela uba ndisuka apha bendifunda apha ndiyaziwazi imiss, bendingamameli bendingazirespect imiss, but kunamhlanje ndinencwadi, kunamhlanje andiyifuni into embi enziwa phi emntwini, kunamhlanje andimfuni utsotsi mna yabona like arobhe onye umntu, andifuni kwa ubone like fumaseke mhlambi ndive kuthiwa wena uyaropa okanye umosha abantu is wrong. Andikhathanga noba kuthiwa umosha abelungu okanye umosha phi, ubutsotsi bu-wrong ubutsotsi qha, ayikho laa nto fumaseke uba kuthiwa sumosha apha elokishini amamosha etown, ubutsotsi bubutsotsi ta. I-criminal record because of uzomosha etown uphinde ubanjwe yabo. Nathi yabo nathi mamoshile abelungu, nathi ndimoshile eKensbay bendingene eKensbay mna endlini lomlungu mna ndiyabona like ngiyabona ndifike kusasa xa phangela umlungu ndingene ncathi xa uvula igaraji umlungu nditshwa fast yabo, ngene pha ndigoqe ndithini yabo ndimoshe pha eneya. But ke ngoku ndiphele ndithini ndishiya ntoni i-fingerprints edongeni, ushiya i-fingerprints ephini ewardrobe ndikhobe ndiqoqe iwardrobe ndiqoqe yonke into, khangela imali, khangela isefu yegani, khangela even ilanukeni isefu le ilanukayo uba sephi isidixo sayo, fumaniseke ilanukeni i-fingerprints, ndikhupha zilala elanukeni like imali, amatshini, ijewelry, into ndikhangela kwasana engathi right, i-laptop yabo ya. Bade waphela ubanjwe kulapho kanye uphinde wafunyanwa khona i-fingerprints zabo lafumana khona i-fingerprints zam uyabona. Sekudala ndilibele, sekudala even like imali endiyityile, and then mna bendinje ne mosha ndedwa but imali iyabona, but imali nditya nabantu imali, but ndithanda umosha ndedwa but imali andikwazi utya ndedwa imali. Okay, so ngoku ubuyile ngoku elokishini, mhlambe isimo sinjani ngoku njengoba sowubuyile elokishini like sensitsho mhlambe abantu bakuphatha njani, bakwamkela kanjani? Andifuna uphosa urhulumane ngoku ndandibuya phe elanukeni elokishini yabona like onye umntana watsho kumusa endihlebele ngoku nditshintshileyo yabo, ngoku nditshintshileyo ngoku endibona hayi shem utshintshile uTabongs, wathi yho fondini bekuthiwa ubuyile uTabongs yabo, yho sarotshwa iifowuni zethu saqhekeza izinto zethu yabo. And then ke ngoku nami ke ngoku ubuya kwami ke ngoku ubone mos xa ubuya mos elanukeni endaweni ubuya ulost manje uphuma phandle mos ndihlala ekoneni mna elanukeni ekhaya, into yasekhaya sekoneni ingasendleleni, so bendimele ndiphume ndinxibe ushoti wam ndime phaa phandle ndibukele ndijonge, heyi hayi tshintshile izinto ngoku, ilayithi encinci ziyarobha ziyathini ziyamosha, sizigangster ziyale nale yabona like yonke into itshintshile ngoku uyabona ngoku. Kodwa bakwazile ukwamkela kakuhle okanye mhlawumbe okanye basakujonga ngalatsotsi nento ezibiweyo no, but ndikwazile shem ulanukeni like uyabona urespect kwamkelwa, but ithathe ixesha because I still remember ngoku ndandisandofika phaa kum elanukeni phaa kumakers kwakulahleke ibhetri
kwathiwa ndim ukwesi ndiyafika sanofika inoba ndine 8 months tabonga silube yabo leya ilanike Petro yabona wabe phambana mama hayibo njani kodwa mntanami uyabo ubile utshintshile ngoku utshintshile kaloku mntana wathi soze kufike yena ngoku siyalahlekelwa siyabona like sawuthini nguye yabo ya so uyabona so for uyabona for ubutsotsi Brian is not easy for uba utrust it take time ngoku nawe ufuna ukuzibonakalise nawe not because of like uyabona like ufuna uprovela bona ba ubutsotsi utshintshile but wena funeka into ibe kuwe enhliziyweni kuwe uzixelele ba uyabona ngoku amdani ubutsotsi ngoku and then ngontoni buye yabona like noko se right imilenze nawo inyawo nazo ilanuke namehlo nawo amehlo yabo ya because ebutsotsini uyakwazi ubuya uqhalela ubuya uyinyura so at least mina yabona like kumele lakha ayabona like amehlo nawo imilenze nayo yebo so ngisakwazi usebenza yabona like ngisakwazi uthina hey Tabongs masikukhulule man masibulele manje ithuba uze nalo wathi namhlanje wazosibalisela ibali lakho futhi wazosibonisa ba utshintshe kanjani na kodwa ke sawuthi sikulandele nathi pha kula makhasi oncumelelano sijonga ba umendawuni nencwadi nantoni kuba sinomdla nathi ke sifunde lencwadi yakho save ba intoni leyipha ngaphakathi yeah so nami futhi manje ngoku ndiyapusha ngoku ndine business eninayo enimani uyenza ichisa nyama thengisa amanqina ndithengisa sausage ndithengiselana inyama yakho ndiyabraya kwabrayoko okay all right that's good thank you so much Hotman Nkosi man Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational.